Adorashon di Diabel. Den e vershon di Mateo, miéntras e promé tentashon a enfoká riba apetit i e di dos riba manipulá Dios, e di tres tabata un desafio direkto na Kristu mes. Na su monarkia i na su mishon final riba tera. Lesa Mateo kuater, ocho te dies, Deuteronomio 34, unu te kuater i Revelashon 21, dies. Atrobe, Diabel a hib'é riba un seru masha haltu mes i a mustr'é tur e reinonan di mundu i nan gloria, i el a bis'é, Tur e kosnan aki mi ta duna bo, si bo tira bo kulpa abou i adorá mi. E ora ei Hesus a kontestá, Bai for di aki, Satanas, pasobra ta pará skirbí, Adorá Señor bo Dios i sirbié so. Awor Moises a subi bai di e sabananan di Moab pa seru di Neuba, na kabes di seru di Pisga, ku ta keda enfrente di Jeriko, I Señor a mustr'é henter e tera for di Galad te na Dan, i henter Nèftali, i e tera di Efraim i Manasés, i henter e tera di Juda te na e lamannan di pabou, i Negev i sabananan den vaye di Jeriko, e stat di palma te na Zoar. E ora ei Señor a bis'é, Esaki ta e tera ku mi a hura di duna Abraham, Isaac, Jakòb, bisando, Lo mi dun'é na bo desendientenan, mi a laga bo mir'é ku bo wowonan, ma lo bo no pasa bai ayanan. Kiko ta nifikashon di e seru masha haltu mes ku Satanas a hiba Hesus riba dje? Husgando pa e forma ku Beibel ta usa e tema di bai riba tòp di un seru masha haltu pa wak nashonnan, Nos por mira ku e biaha di Hesus no tabata un keirumentu pa wak e paisahe. Tin vishon profétiko konektá na e senario aki. For di un tòp di seru, Moises ta mira e Tera Primintí manera e lo tabata despues, i despues Juan ta mira e futuro Herusalèm Nobo. Similarmente, Hesus ta mira mas ku djis e paisnan di e mundu romano antiguo. Nota ku Satanas ta mustra tur kos den su mihó lus. E ta mustra e rikesanan i e prestigio, no e krímen, sufrimentu i inhustisia. E ora ei Satanas a bisa, Tur e kosnan aki lo mi duna bo si bo kai abou i adorá mi. Mateo kuater, nuebe. I el a bis'é, Tur e kosnan aki mi ta duna bo si bo tira bo kulpa abou i adorá mi. Den e mesun forma ku Satanas a gaña Adam i Eva den kier bira manera Dios, ora ku nan tabata den su imágen kaba, Satanas a pretendé ku e tabata Dios i ku e propiedat di e nashonnan di mundu tabata eksklusivamente di dje i ku pa un tiki omenahe fásilmente e por a duna Hesus tur. Lesa Lukas kuater, seis. I e diabel a bis'é, Lo mi duna bo henter e dominio aki i su gloria, pasobra esei a wòrdu entregá na mi, i ami ta duna na esun ku mi kier. Kompará Salmo dos, shete i ocho. Seguramente lo mi proklamá e dekreto, Señor a bisa mi, Bo ta mi yu, awe mi a engendrá bo. Pidi mi i siguramente lo mi duna bo e nashon komo bo herensia i e finnan di tera komo bo posishon. E prueba aki a focus riba lealtat. Na ken e rasa humano mester duna lealtat finalmente? Den Eden, ora Adam i Eva a dun'é na e kolebra, nan tabata dunando realmente Satanas nan promé lealtat, i e infekshon ei a plama rápidamente dor di kada generashon konsekutivo, sin intervenshon divino direkto. E gran kontroversia lo a ser disidí na fabor di Satanas. E rasa humano i kisas asta bida riba tera lo no por a sigui. E stakanan tabata dje haltu ei. Nota ku Hesus meskos ku Hose i esposa di Potifar no a permití maldat keda serka di dje. Hesus a manda Satanas bai. Hose no por a hasi esei, asina e a kita su mes for di e esena di potensial maldat. Génesis 39, 11 i 12. Awor a sosodé ku un dia Hosé a bai den kas pa hasi su trabou, i ningun di e hòmbernan di e kas no tabata tei. I e muhé a kohe Hosé tende na su paña, bisando, Drumi ku mi! I Hosé a laga su paña den man di e muhé i a hui, i a sali bai afó. Ki un lès simpel pa nos tambe! Den tur e tres tentashonnan aki, Hesus a usa Skritura komo su defensa. Kiko esei ta nifiká pa nos den términonan práktiko? Es desir, kon nos por, ora nos ser afrontá ku tentashon, usa Skritura pa asina tin e mesun tiponan di viktoria?